dökme işlemimiz bitti. Ayrıntılı fotoğraflarda görmüşsünüzdür. Şu an sıvımızı ekliyoruz. Sadece pompaya elektrik vereceğiz. Evet. Evet, başlatıyorum şimdi. Arada bir pompayı kapatıp açaraktan pompanın içine biriken havayı da alabilirsiniz. Tekrar açtım pompayı. Evet. Rezervuar ufak olduğu için 100 mm'lik bir rezervuar. Bu yüzden doldurma işlemi biraz uzun sürüyor. Rezervuarı 3 kere belki 4 kere doldurmak gerekiyor başına kadar ki ancak devir daim yapabiliyor suyu. Şimdi muhtemelen son kez açıyoruz pompamızı. Bu yaptığımız sıvı testi saf suyla yapılıyor sadece. Bu hem içinde montaj sırasında biriken tozları ve vidalama sırasında düşen plastikleri temizlememizi sağlıyor. Hepsinin önemlisi de sıvımızın, sistemimizin içinde bir kaçak var mı bunu anlamış oluyoruz. Hiçbir şeye zarar vermeden. Görüldüğü gibi şu anda hiçbir yerde bir kaçak gözükmüyor. Şimdi güçlü bir şekilde pompayı açıyorum son kez. Flow metremiz muhtemelen dönecektir.